Na ilay nu ba i nanggulat u saguna. Kagkalunsanan pun i riya, kapabamagilay-ilay kanu galebekan. Aden pun a nia manga tau apia su pegken nia na ipebpos pun. Subhanallah. Su ipembuka na ipebpos. Su ipedsaul na ipebpos. Nia ustu sa ka na di ka ipedsandal. Ka dikena langun na tau na pakiilay sa namba a pegken nengka na ngintu gagaga nian matag sian pebpatay na seka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku a manga Muslim, mamakut tanu sa kasimba tanu sa Allah kanu nia ulan-ulan u Ramadan. Katawan nu enduken, kagina di bu pila-pila i manga tau a da den sian makagaus sa kanu nia ba ulan-ulan u Ramadan. Ugaid na ya tanu itagu sa ginawa na di bu manem mambu pila-pila i manga tau a nia bu ba i mauli a Ramadan a magaus sian ka di den sian makagaus sa temundug antu a Ramadan. Na entu ba wajib salkitanu i kapiapia tanu kanu simba tanu sa Allah. Kagina makasendit su tau amaika da nin mataman su ukit a kasimba nin sa Allah kanu timpu nu Ramadan, inunta na mambu ba i mauli a Ramadan a magaus sian. Ka kaped den sekanin kanu manga tau a nia bun den ba i mauli a kapuasa nian, ka di den makagaus sa temundug antu a Ramadan. Pamakutan tanu i kapedsimba tanu sa Allah. Kagina da den matun tanu a masela a limu nu Allahu Ta'ala liu pan kanu kapebpuasa. Sabap sa su puasa na malemag enggu magabi na simba kanu Allah amaika katawan u tau a pebpuasa. Sia kanu malemag nin, na ya nin kasimba sa Allah na su di nengka kapegkan enggu di nengka kapaginem. Enggu su kapapebpuasa nengka kanu mata nengka, tangila nengka enggu dila nengka enggu su ay nengka. Enggu su dait pan a pebpuasan nengka na entu ba i kapapebpuasa lun kanu malemag u Ramadan, na simba ba entu ba kanu Allah. Sia manem kanu magabi, amaika katawan u tau a mibpuasa na simba manem sa Allah. Kagina pegkarakel su simba nengka sa magabi. Nan su kapedtarawi nengka, nan su kapengwitir nengka, nan su kapedtahajjud nengka, nan su kapembatia nengka sa Quran. Enduken? Si Jibril alaihi salam, na uman-uman magabi, na makauma sekanin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa bamanduan nin su Jibril, bamanduan nin su Nabi tanu a Muhammad, sa ya nin ibamandu lun na i-review nin kanu Quran, na entu den ba i galebekan nu Jibril sian kanu Rasulullah, na uman-uman magabi kanu timpu na Ramadan, na bamandu ren su Jibril, sa ya nin bamanduan na su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, endaw i taman a magaga tanu saguna na embitialan tanu i ngintu langun a tau a pebpuasa na pedtaliman nu Allah su puasa. Katagitawanan tanu embitiala. Kagina di magaga embitiala i pahala nia a gakua tanu sa Ramadan. Ugaid a ya tanu tatagitawanan embitiala na entain manem i manga tau anan a pebpuasa a di taliman nu Allahu Ta'ala i puasa nin. Lemindung tanu sa Allah, sa pangeni tanu sa Allah na di tanu maluyud sa nia ba manga tau. Ikaisa, manga tau antu a pedsakutu sa Allahu Ta'ala. Sakutu. Ngin i pidtalu a sakutu? Patumpukan ka su Allahu Ta'ala kanu di dait a pedtumpukan lun, ka lekanin bu intu. Pila timan i embalangan a sakutu? Dua timan i embalangan. Ikaisa na masela enggu manaut. Masela menem a nia a sakutu na marakel ka pat timan i embalangan nin. Ugaid a pangeni tanu sa Allah na embitialan tanu ku sa ped a gay. Ugaid na sakutu a nia a manaut na dua timan bu menem, ka ar-riya was sum'ah. Kapapamagilay-ilay, mapia gaid a galebekan, ka mana su kadsambayang. Ugaid a ipapamagilay-ilay sa taw, asal ka mapamedta ka. Tig a Tagalog a pakitang tao. Ikadua na sum'ah, aden antu na pebpia-pianan su suara, asal ka mapamedta nu makakineg. Sakutu ba i namba, tanuran tanu, sakutu a manaut. Ugaid na matag antu ka manaut na nalusud sekanin santu i sakutu antu a di pedtaliman nu Allah i puasa. Sakutu menem a masela na madakel i embalangan nin ka pat timan, ugaid a di tu magaga mbitiala. Ya tu mbitiala na i sakutu nia a manaut. Kagina kabenal ka manaut, amaingka di nengka telenan na bawang sa masela. Amaingka sakutu a masela na kaliu ka den sa agama. Su sakutu a manaut da ka makaliu sa agama. Ugaid na ngin na kasela na dusa i leka taman sa aden antu a di taliman nu Allahu Ta'ala su simba nengka. Sabap sa ipapamagilay-ilay nengka asal mapamedta ka. Pebpia-pianan i suara sa kabangagi udi na kabagebang asal mapia i ginawa na taw bakikineg ka endu ka mapamedta. Na entu ba na sakutu a manaut. Na nia ba i galinian tanu den mun pembitiala sakutu nia a manga manaut. Nia ba sa riya, kapapamagilay-ilay. Ka ya tanu itagu sa ginawa. Upama ka su lima timan a waktu, duhur, asar, magrib, isa, subuh, lima timan na faradu. Na amaingka ya bu kanggalebek sa lima timan ba nia a faradu a kadsambayang i ipapamagilay-ilay bu kanu manga taw. Tabia makasapu tabia. Mana su ilmu nu manga taw a baginagay sa kakamal, amaingka malegan i leksion na pedsambayang silan. Asal ka gapamedta nu manga taw na entu ba na da pahala nin. Ka nan bu ba i kinaurip nin sa masgit kagina malegan i leksion. U da den leksion, atawa ka mauget pan i leksion na di nengka mailay a edsambayang, ka ya bun katatapan na dikena pendayangutan, aden antu na mapambuang, u dikena mapambuang na egkiuga, u dikena menem pegkiuga, na langun den a galebekan a supak sa agama Islam na entu ba i penggulan nin, endu bu sekanin edtinidtuanan, na gagayu a kapedtinidtuanan ka amaingka malegan mauma su leksion. Subhanallah. Na ya tanu itagu sa ginawa manga pagali ku a manga Muslim. Na amaingka su taw a sinamakutu na nalusud den su riya, kapapamagilay-ilay kanu galebekan. Na di taliman nu Allahu Ta'ala, ya pan mauli a dusa i makua nengka. Na amaingka su lima timan a waktu ka enggulan ku, sa ya ku bu nia tandua ku mapamedta, ipapamagilay-ilay ku kanu manga taw i barasambayang a. Na da gapantiali nengka sa namba ya tabia na dusa sa Allah. Na lima timan den i nan a faradu. Inisugu den nu Allah i kanggalebek. Apia pan inisugu nu Allah i kanggalebek ka wajib atawa ka faradu, di nin pon taliman amaingka nasimbulan na pakitang tao, na ngin i kailay nu lun. Amaingka apia ka pedtahajjud, sunnat bu i tahajjud, ipepost na nia sa FB i kinadtahajjud a uman i isa, tawbat tanu sa Allah. Ka da gapantiali sa nan ya tabia ipapamagilay-ilay nengka sa taw i seka matag ka edtahajjud. Subhanallah. Ngin i kahanda ka ipepost nengka. Ya nengka kahanda endu dakwah. Subhanallah. Amaingka taw a aden gilek nin sa Allah, na apia man di nengka ipepost na sigurado a edtahajjud bun silan. Na maya indakwa man kanu manga taw ku i kapedsambayang. Subhanallah, ka amaingka taw ka di edsambayang sa lima timan a faradu, a inisugu den a murni kapenggalebek lun ka malemag, ya nilan pambasi penggulan i tahajjud, a malegen penggulan ka gasasang a kapedtulug, gasasang a matenggaw, ya nilan pan penggulan i sunnat bu, apia su lima timan a faradu na di nilan penggulan, telenan tanu i nan a penggalebek, ngin i sabap nin, da gapantiali tanu sa nan, ya tabia pakazandag tanu sa seka na matag ka edtahajjud. Subhanallah. Na ilay nu ba i nanggula tu saguna. Kagausanan pon i riya, kapapamagilay-ilay kanu galebekan. Aden pon a nia manga taw apia su pegken nilan na ipepost pon. Subhanallah. Su ipembuka na ipepost. Su ipedsaul na ipepost. Nia ustu sa ka na di ka ipedsandag. Ka dikena langun na taw na pakiilay sa namba a pegken nengka na ngintu gagaga nian matag sian pebpatay na sekanin. Ikapat a pakapasang sa kanian, ipebpos nengka pun, ipegken nengka nan sa FB na di ka su upama i kapegkadzeker nian sa kanu entu ba a ipebpos nengka. Ka nia man ustu kanu taw na amaingka mapia ren i katamanan nin, na di ka ren man ipedsandag kanu manga taw. Ugaid na ya kanggula na edsukur ka sa Allah, ka aridipan, ka inenggan ka nin sa mapia a katamanan, da nin inggay san sa leka su maitu ba ku manga taw antu a gangapasangan sa uyag-uyag nin. Ka isa ba i namba a di taliman nu Allah, su manga taw a pedsakutu. Satiman den menem a hadis, na telu timan i nalabit a di taliman nu Allah taman sa di sian makaludep sa surga. Hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu, a sia tanu matun sa Nasa'i, sahhahahu Albani. Ngin, ikaisa a di makaludep sa surga. Tu pan ka di ka makaludep sa surga, na di taliman su puasa nengka. Aqqul walidain, su manga wata a bagatu kanu dua a lukes. Subhanallah. Ikatelu a di den taliman nu Allahu Ta'ala, man syaribul khamri mudminan. Su manga taw na di kakapaginem ian sa makalangut. Ikapat, al-mannanu lima a'ta. Su manga taw a pamulabiten ian su inipangenggay nian. Subhanallah. Pat timan i kapangagian taw saguna. Ikaisa na sakutu, ikadua na su kabagatu sa dua a lukes, ikatelu su kaadi kakainem sa makalangut, ikapat na su manga taw a pamulabiten ian su inipangenggay nian. Nia bu i lukasan tanu sa pairu a kabagatu nia sa lukes. Katawan nu manga pagali ku a manga Muslim, kena man nia kabagatu sa ama ta ina ta i beten ta sian. Ugaid na kapagakal nengka bu a wata kanu dua a lukes nengka, timbang a inatuan ka sian. Kena menem nia kapegkalimu sa lukes i ngintu enggan ku sian, ka manga sian na nalimu. Ugaid na ya taw a tanda a malimu sa lukes, umengka minatay ren su ama su ina nengka, tatap ka su kanduan ka sa kanian. Mapia gaid a pembatian, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kagina di nengka pan mapasad matia intu ba, na gageram den nu ama enggu su ina u ngin i taman a kapia nu dua nu wata ginanatan nian sia sa dunia. Labi-labi den su wata. Di pan matag muka, ya tabia indua nin pan si ama nin si ina nin. Alhamdulillah. Katawan nu i kakalimu sa lukes. Ya nadtalu nu Nabi, ridallahi fi ridal walidaini wa sakhatillahi fi sakhatil walidain. Ikalimu nu Allah, kasuatan nu Allah su wata amengka nasuatan nu dua a lukes. Nalipungetan nu Allah su wata amengka nalipungetan sekanin nu dua a lukes. Manga pagali ku a manga Muslim, lukes, bamakutan tanu sian. Ugaid na amengka si ama si ina lu den sa lingkab a kubur, di nengka ren sian makapangalimuan sa enggan nengka pan ka minatay ren sian. Ugaid na ya nengka limu sa kanian na indua tanu sian. U di tu ren sian makandua, di tu ren sian kapapetan sa mapia ka entu ren sian sa lingkab a kubur, na ya den manot a limu nengka sa kanian, u di nengka ren sian makandua, di ka ren sian mapapeti sa galebekan a mawag. Ka san den sa di kadsambayang u wata a ginanatan nu ama enggu su ina sia sa dunia, endu ren i di nengka kadsambayang, na entu bun ba i kapeglid sa kanian sa apuy sa naraka sabap kanu manga wata a ginanatan nian a di den pedsambayang. Subhanallah. San den kanu kapabagilay nu babay kanu aurat. Da matarbia nu ama nin si ina nin. Itagu nengka sa ginawa, kapabagilay nengka kanu aurat nengka. Na umana bu kagilay nengka si ama nengka si ina nengka na pakayalis man sian kanu kapedtutung sa kanian kanu naraka sabap kanu wata a ginanatan nian a da den simba nin sa Allah. Subhanallah. Manga pagali ku a manga Muslim, lukes tanu, bagulaman tanu silan sa tidtu-tidtu a kabagulam. Ka da man kaped a ama tanu nanggu ina tanu. Tunggal bu silan sa dunya. Bamakutan tanu silan. Kagina mambilang-bilang bun den i gay nilan sa dunya. Kagina madelag a manggula. Apia pegkanggula bun na madelag a egkanggula i aden antu na su lukes i lemebeng kanu wata. Ka ya bun katatapan na su wata na munut den sa kabebeng kani ama nin atawa ka munut den kanu kabebeng kani ina nin. Manga pagali ku a manga Muslim, mayaw a pembitialan i kakalimu sa lukes. Ugaid na amaingka pegkiug ka sa kapianan sa dunya na pamakut ka sa ama nengka nanggu ina nengka. Ka entu ba i inidsa nu manga ulama, ainal jannah, endaw nakabetad su surga? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Su surga na lu nakababa kanu baba na palu, lu nakabetad kanu baba na palu ni ina tanu. Ya nin maana, taman a di tanu makababa su maratabat tanu sa mas pan i kababa nin kanu palu ni ina tanu na da pan inan tanu sa kapegkasurga tanu. Manga pagali ku a manga Muslim, di bu pila-pila sa lekitanu, aden antu na kalabian si ina, si ama, su babay na ibelabi nin su ama, su ina nin sa sakataw bu a mama. Subhanallah. Manga pagali ku a manga Muslim, magumbaya tanu. Ka nakauma i Ramadan a nia, a nia ba i kinabedtu sa Ramadan, sa Ramadan kagina ramdun ala zunub. Ipedtutung kanu manga dusa tanu. Kena mawag a taw i nalimban. Ugaid na ya mawag a taw na nalimban na di den mataw magumbaya. Katawan nu, manga pagali ku a manga Muslim, madakel i tudtulan kanu kawagan a kabagatu na wata kanu dua a lukes. Nanggu madakel i mailay a ngin den a kawag nin a taw, ngin den a kawag nin a wata, su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Ugaid na di ta gapagaw. Kagina aden antu na ya menem makaidsa na ngin i sabap in kabagatu su wata kanu dua a lukes. Ugaid na sabap sa malendu den a uras, embitialan tanu bu i kaped antu a nalabit a hadis, sa dua timan i nanuana tanu na embitiala, ka isa a di taliman nu Allah i puasa nin na su manga taw a sinamakutu. Ikadua a di taliman nu Allahu Ta'ala i puasa nin, su manga wata a bagatu kanu dua a lukes. Umanan tanu bu, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.